Para o Partido Popular, os bombeiros de Pontevedra traballan en condicións de semiescravitude. A formación denuncia que neste servizo se realizan xornadas interminables. Situación de semiesclavitud de los bomberos de Pontevedra, con jornadas de 36 horas y jornadas semanales de 96 horas, que nos parece que es algo fuera de lo normal en estos momentos. Condicións que, afirma o PP, rematan por afectar a saúde dos bombeiros. A día de hoxe, o 40% do cadro de persoal está de baixa. Esto ha generado una situación de ansiedad severa en muchos de los trabajadores y ahora mismo nos confirmaban que el 40,5% de los bomberos de Pontevedra está de baja. Bajas dadas por la Seguridad Social, porque ya se insinuó que las daba la medicina privada. No, bajas de la Seguridad Social. Domínguez asegura tamén que en ocasións os bombeiros son obrigados a facer máis horas das que lles corresponden. Ha habido situaciones tan graves como que la policía local ha ido a buscar a un bombero a casa delante de sus hijos para que se incorporase a hacer jornada extraordinaria. Esta situación está pasando en el Concello de Pontevedra y esto no lo podemos obviar de ninguna de las maneras. Por iso os populares defenden que a situación é insostible, de aí que reclamen un incremento do número de efectivos para diminuir a carga de traballo actual. Insisten en que Pontevedra é a cidade galega con menos bombeiros. El ratio en Lugo, en Ferrol o en Santiago, que son poblaciones similares, pues uno tiene 50, otro tiene 60, otro tiene 50 y pico, y aquí tenemos 35. Por lo tanto, no es aceptable ni el ratio es el adecuado. Domínguez e Pardo xa adiantaron que levarán ao vindeiro pleno as reivindicacións dos bombeiros pontevedreses.